Udah, begini aja dah. Ini gampangan. Katanya. Buah semangka dalamnya merah. Tuh, buah kenari keras kulitnya. Begitu dia bilang. Eh Mandra, dari dulu juga semangka dalam merah. Kagak semangka dalam hitam. Ada aja lagi ah. Kawin dong, Ayah. Gak mau juga Ayah. Oh, Papi, tolong dong, Papi. Ya salah mau itu lu, ngulangin dulu, lu berani-berani gebuk. Bang. Assalamualaikum, Bang. Aduh, Bang Dul. Eh, Kenapa, Bang, mogok, Bang? Ya biasa ngadat. Aduh. Mana aja nggak pernah kelihatan. Oh ya, lagi kuliah lagi, Bang, disuruh. Oh iya. Bang, Aten apa kabar, Bang? Baik. Oh, Kamu iya, gimana? Semuanya baik. Oh, semua baik, alhamdulillah, Bang. Bang Dul, maafin Bang, Andre nggak pernah ke rumah nih, Bang. Ya nggak apa-apa. Iya. Raka gimana, sehat? Oh, Raka sehat, sehat. Dia sering nanyain gitu, Bang Dul kemana gitu. Iya, Bang. Ya ajak dong ke rumah. Iya. Cuman Andre tuh, Bang, gimana, Bang ya? Takut sama Atun? Ya, kurang lebih gitu deh, Bang. Ya nggak apa-apa. Atun juga naungin kok. Iya, Andre juga tahu, Bang. Kebetulan Andre juga sibuk sih, Bang. Kan Kak Sita lagi sendiri, Bang. Sendirian. Iya, Bang. Kan Mbak Sita udah cerai, Bang. Makanya Andre sekarang tinggal sama Mbak Sita di rumah. Ya sekalian jagain Raka. Bang, Abang nggak marah kan? Ya marah kenapa? Ya Andre kan udah jarang datang gitu, Bang. Bukannya sombong, Bang. Ah, kenapa mesti marah? Cuman kenapa kamu harus mutuskan tali silaturahmi? Iya sih, Bang. Kapan-kapan Andre pasti mampir deh, Bang. Nah, iya dong. Kalau perlu sekarang aja rumah. Kalau sekarang nggak bisa, Bang. Mau jemput Raka di sekolah. Oh ya udah, ntar telat lagi. Iya ya, Bang ya. Pokoknya ntar Andre datang ya, Bang. Iya. Jalan dulu, Bang ya. Iya. Andre perlu bantuin nggak, Bang? Ini Andre dorong ya. Andre dorong. Nggak usah. Udah jalan, ntar telat ya. Ini businya doang kendor. Oh gitu. Nah. Iya, Bang. Salam buat ibu. Bang. Iya. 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 Hati-hati ya. Assalamualaikum, Bang. Salam. Aduh. Ya. Babe udah pulang, Bang. Oh iya. Abang duduk dulu deh. Ayah ambilin minum. Makasih ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, sama siapa lu, Rob? Mau mana, Be? Mana orangnya? Tuh di depan. Assalamualaikum, Be. Waalaikumsalam. Tumben, Dra, lu siang-siang datang ke sini. Enggak narik? Enggak, lagi repot, lagi bantuin Polela. Kan dia mau syukuran. Mau syukuran? Iya. Babe kalau ada waktu ke sono apa? Oh, gua nggak bisa, Dra. Gua ada rapet di kelurahan. Oh. Gua wakilin aja sama si Munaroh ya. Iya. Tapi jangan lupa, gua titip salam sama Mpok lu ya. Ya, ntar saya sampein dah. Dra, lu apa nggak bosen narik oplet? Apa nggak mikiran mau cari kerjaan yang lain lo? Ya, kepikir sih, pengen kerja di tempat yang lain. Malah rencana saya mau kerja di kantornya Sidul. Wah, itu bagus, Dra, tuh. Iya. Soalnya bagian surat menyuratnya lagi diproses. Wah, Dra. Kalau lagi diproses, tahu gue. Dikit lagi tuh diterima tuh. Iya. Yang saya lagi pikirin kalau kerja kantor gajinya berapa ya? Kok lu malah nanya gue? Ya lu ajuin aja harga ke sono, penawaran. Emangnya bisa ditawar? Ya bisa aja sih, tergantung lulusannya. Lu lulus kan? Lulus. Cuman kalau andai kata gajinya kagak cocok sama saya, mendingan juga saya wira swasta kali ya. Itu juga bagus, Dra. Namanya otak lu berkembang. Wira swasta, yang penting lu ada kemajuan. Iya nggak? Iya. Dra, Iya. Babe mau nanya sama lu nih. Nanya apa ya, Be? Nanya hubungan lu sama si Munaroh. Gua malah terima kasih banyak. Lu mau nganterin si Munaroh, mau ngambil si Munaroh, gua terima kasih. Iya. Tapi lu tahu kan, si Munaroh sekarang udah janda. Peribahasanya, janda tuh gula sama semut. Di mana ada gula, itu semut udah merubung. Iya, Be. Lu tahu? Dan lu randang, rendeng ke sono ke sini sama si Munaroh. Iya. Gua jadi risih dengerin omongan tetangga. Lu ngerti? Ngerti, Be. Nah, kalau udah ngerti, udah serius, apa lu nggak ada niat mau ngelamar si Munaroh lagi? Peribahasa kate, buah semangka merah tengahnya, buah kenari keras kulitnya. Kalau udah dicinte, apa nggak buru-buru nikah? Emang Babe setuju kalau saya ngelamar Munaroh? Kenapa gua nggak setuju? Dari dulu juga gua setuju. Dulu gua udah ngundang-ngundang, lu nggak dateng. Maafin saya, Be. Dulu saya mau datang kemari, mau ngelamar. Babe saya duluan ngelamarnya Rodia. Ya udah, yang udah ya biar udah deh, nggak usah diungkit-ungkit lagi. Yang penting sekarang mau lu pagi mana? Ada gula, ada semut, Dra. Yang datang ke sini bukan lu doang. Orang lain juga banyak yang datang, Dra. Ya kalau gitu nanti saya laporan sama Mpok Lela sama Babe biar dia cepet kemari datang ngelamar gitu. Ya harus kasih tahu orang tua. Emang lu mau ngelamar sendiri? Ya, Be. Minum, Bang. Ya. Babe ke dalam dulu ya. Iya, Be. Tapi jangan lupa. Iya. Ada gula, ada semut. Ya. Iya. Minum, Bang. Oh, kalau gitu gua nggak lama-lama dah, langsung pamit pulang aja. Ya, Abang ayo udah buatin. Ya, tadi bapak lu banyak mau ngomong sama gua. Masalah ada gula, ada semut. Ada janda disemutin. Abang apaan sih disemutin? Ah, maksudnya ada gula, ada semut. Udah dah, pokoknya gua nggak mau lama-lama. Gua ngomong babe lu dong, pamit. Gua... Iya, bentar-bentar ayo bilangin. Be, Bang Mandra mau pulang. Ya ampun si Bang. Si Munaroh kagak ngomong-ngomong kalau di sini banyak semut. Ada apa? Be, ini. Iya. Saya mau pamit dulu. Heeh. Saya mau pulang dulu. Heeh. Saya mau laporan Polela tentang tadi itu semut. Ah. Iya. Maaf ya. Ah. Ntar jadi nggak? Gue jemput. Gak usah deh, ayo datang sendiri. Ya, makasih. Ibe. Iya. Yuk. Roh, tadi Babe ketemu babenya si Cecep. Katanya si Cecep mau rujuk lagi sama lo. Rujuk? Iya. Enggak, Be. Ayo nggak mau. Ya, gue sih terserah lu, gue amanah. Bodoh ah, ayo nggak mau. Nah. Rasain lo, Dra, jingklakan kalau disemutin lo. Ah. Selera. Jot-jotan terus. Pakai surilam-surilam. Surilam. Surilam jot enjotan. Udah, Mas. Bentar lagi banyak. Mak tua itu loh jot-jotan. Mas, kok lama amat sih, Mas? Matang gitu aja. Saya mesti harus rapi, ndak boleh sembarangan masang kompor itu sumbunya jadi mesti harus rata. Kalau sudah rata diketoki sedikit-sedikit biar apinya itu kelihatan biru loh. Kalau ndak rata ini bisa jeblok. Kalau udah jeblok kebakaran kayak gedung BI loh. Lah, emang gedung BI kebakaran karena kompor? Nah ya, mana tahu aku. Orang aku ndak kerja di sana. Ya namanya ada sebab kan ya mesti ada musabab. Apa gedung setinggi itu kena sengatan matahari bisa kebakar. Gede, ntar udah kelar sekalian nih masukin minyak tanahnya ya. Nah ya habis ini minyak tanah, apa dimasukin kopi. Mas, kalau udah bawa ke dalam ya. Siap maknya, sebentar lagi tinggal gunting tok. Dari Tanjung terus ke Benteng. Jot jotan. Teleng loleng teleleng. Udah rapinya? Udah lah, udah tinggal di plastik doang. Ai. Kok ini banyak sayang, amatnya? Sayang. Jangan, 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 jangan. Ini bakal oleh-oleh bakal cucu gua. Oleh-oleh. Iya. Nggak boleh. Boleh, ayo kan cuma nanya, takutnya salah naro. Kembang melati jatuh di tanah, jantung hati di mana-mana. Ya, Babe mana nya? Nah, di luar lagi duduk lagi tidur dong. Gimana? Babe udah makan belum? Sayang disayang, au, deh deh deh. Oh, lagi nyanyi juga. Sayang disayang. Ya, udah makan belum? Gua jangan disuruh, nanti gua nyari sendiri. Dah, dah, dah. Ya, nya, nya, kalau udah lapar kan ambil sendiri ya. Dari mana datangnya Ngambil lintah? sendiri, Dari lapar ya. dapur, pasang pelita. Kita ambil sendiri ya. Sayang, iya. Sayang disayang. Eh, salah, salah, salah. Dari jauh. Be, Bapak datang sampai Be, di sini. bangun, Be. Yang baik Makan dulu ya, Be. Enggak, gua belum pengen makan, perut gua sakit, gua nyantuk nih. Masuk angin kali itu, Be. Ah, lu kenapa ini gua? Sayang. Gua nyantuk. Ra, lu emang keliwatan lu. Udah tahu di rumah lagi repot. Lu ngelayap kagak ada otaknya lu. Wah, elah, baru juga pulang udah langsung serobot aja. Begini kok, ada kabar gembira. Mama pasti kaget ah dengernya. Apaan sih? Lagi repot nih. Duduk dulu, duduk dulu. Ada kabar gembira. Nah, mumpung-mumpung ada babe ya. Be, bangun be. Ada kabar gembira, be. Nih, Kabar gembira apaan? Begini, saya membawa laporan kabar gembira bahwa bapaknya Munaroh ntar kagak bisa datang. Karena ntar ada rapat di kelurahan. Begitu katanya. Ah, bapaknya Munaroh bisa datang aja, kabar gembira. Ada aja lu. Nih, itu dengerin dulu, itu baru pertamanya. Di sini nih kabar gembiranya nih. Kata bapaknya si Munaroh tadi begini. Nah, peribahasa ada semut. Gimana ya? Semut. Ya, bagaimana sih ya? Udah, begini aja dah. Ini gampangan. Katanya. Buah semangka dalamnya merah. Tuh, buah kenari keras kulitnya. Begitu dibilang. Mandra, dari dulu juga semangka dalam merah. Kagak semangka dalam hitam. Ada aja lagi ah. Lupa-lupa aja. Ah, lah bukannya didengerin dulu sih, orang lagi mantun dijegatin dulu. Bangun dulu lu, Be. Be. Apa sih lo? Nih, artinya begini, Be. Kata bapaknya si Munaro, katanya kalau udah sama-sama suka, kenapa kagak nikah aja? Begitu dia kata dia. Nah, terus kenapa? Ya, pokoknya kagak tahu aja. Ya setiap begitu juga udah pasti si Munaro minta dilamar sama saya. Begitu, kok. Dra, lu kayak orang mabok aja ya. Dateng-dateng minta kawin. Apa lu udah siap? Ya, urusan siap mah dari dulu juga pan udah siap saya. Makanya emang lagi tuh ditunggu-tunggu. Ya, Pok, sekarang mah udah lamarin aja ya. Enggak ah, gua lagi repot. Ya, Pok, tolongin dong, Pok, kawin. Ya ampun, Pok. Udah ngebet banget nih, pengen kawin. Ya, meledung juga nih. Be, kawin dong, Be. Kawin dong, Be. Tolongin, Be. Kali ini aja, Be. Udah lagi mulus, kalau ngantuk. Kawin apa hubungannya sama mules? Kawin. Be, saya sungkem ya, Be. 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 Kawin gue. Ayah. Oh ayah, kok tega banget sama Nanda ayah? Kawin dong ayah. Gak mau juga ayah. Oh papi, tolong dong papi. Ya salah mau itu lu, ngurangin itu lu plan-plannya gebuk. Lah kebangetan banget. Orang lagi ngomong sungkem minta dikawinin, ditembak begitu. Ya gimana mau lu, nongkrong depan dulu lah. Udah mbak, Be, udah mbak ya. be, kawin dong be. Iya be. Udah, masih ngantuk. Mau kawin yang ini banget ah. Mana ngantuk. Kue bolu, kue rangginang. Roti-roti dalam Be. Hah? Lu bagaimana tadi? Masih bodoh, masih ngantuk. Setengah hati buat aku. Soleran jod. Pok, pok, Dari jauh kapal di Banten. pok. Patah tiang tali Tolongin dong, Pok. kemodi. Ra, Dari Lu nggak lihat jauh nih, saya dia lagi repot. dateng. Ya, tapi kan berapa susahnya ngomong begitu sih? Sampai di sini Ngomong aja. aki-aki Bu, ya. belum mandi. Bukan. Apa ya? Soleran jod. Kicir kicir. Manja aja deh, ya, ya, ya. Manja ya. Lagu. Nanti kalau kita jadi nikah, kamu ndak tak beliin kompor gini, tak beliin kompor gas. Nah, biar kamu ndak pasang sumbu, badanmu tidak kotor. Apik ta aku. Kawin dong ya. Kalau lu kepengen kawin, Ah, ngomong dulu dah. sama bapak sayang disayang. Nanti kalau kita sudah rumah tangga, aku Pok. masih punya cita-cita banyak banget toh. Terus Pok, kreditku dari Pok tega banget dah. Ya, Po ya. Udah, Po. Ngumpul-ngumpul lagi ada kesempatan ini. Ya, Po ya. Kata bapaknya Munaro kan katanya ada gula, ada semut. Ada gula, ada janda disemutin. Ya, Po ya. Ya, Po, lamarin deh, Po ya. Po kan kagak ngeluarin duit. Ngeluarin duit saya. Ya, Po. Iya. Tapi jangan sekarang, gue lagi repot nih. Eh, Iya, besok sampai nyuruh sekarang. Ya, Po ya. Iya, bawel amat sih lu udah mandi sana aja dari pagi belum mandi lu. Ah, Kompornya sudah selesai, Mas. Taruh di situ deh, Mas. Makasih ya. Ya, sama calon menantu pakai terima kasih. Awas tuh, lupa nih. Besok lamarin. Iya, Ndra, iya mandi sana bau lu tau nggak? Mas, Iya, Atun mana? lagi cuci tangan. Tun, Atun bantuinnya nih. Kok Mas Mandra kayak mau nangis mau ngelamar kerja apa Mas? Bukan, lamar Munaro. Munaro? Iya, kata babenya Munaro, si Mandra suruh cepet-cepet ngelamar. Gawat tuh. Buat apaan sih? Tun, ya Nyak. Kamu bantuin Manyak dulu deh. Nanti ceritanya nanti aja. Cerita apaan sih? Tun, iya. Ceritanya nanti aja ya, bantuin Manyak dulu. Mas, Mas Mandra, kok girang banget toh? Jelas dia dong orang mau nikah. Sore lah aja. Jojotan nikah kok dadak gitu. Emang apa sih, Bang? Nah, orang bapaknya si Munaro nyuruh gua cepet-cepet buru-buru nikah. Nah, soalnya kalau gua nggak buru-buru nikah, urusannya nanti repot. Ada gula, ada semut. Ada janda, disemutin. Gatel. Ya, makanya lu pikirin kalau gua mau nikah. Awas, kado yang gede, yang bagus. Kalau kagak, coba-coba berantakan urusan nikah lu sama dia, harus jatun. Gua ada nikah, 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 nikah. Lo ya jangan begitu dong. Yang mau rencana itu kan yang mau nikah sama Atun kan aku toh Mas. Emangnya gua pikirin. Lah kalau sama nyerobot kan jadi kacau. Bodoh amat. Sore lanjut njatan. Lah ya antri to antri. Siang malam terbayang-bayang. Tenget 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 tenget. Jangan mentang-mentang begitu dong, Mas. Pokoknya besok gua ngelamar. Mas. Jangan begitu dong. Ai, ai, sayang hadi sayang. Kecepet ya. Deng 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 deng. Mas. Antri dong. Sayang. Na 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 na. Aduh sayang. Nggak boleh begitu. Mang bodoh gua pikirin. Pek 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 pek. Apa sih tuntun mulu ah? Tun. Duh. Gawat nih, Tun. Buat apa lagi? Mas Mandra mau lamar Munaroh. Emang kenapa sih? Loh, lah kalau Mas Mandra kawin tahun ini, kita gimana dong, Tun? Mosok maknya setahun nikahin berdua. Ya nggak mungkin. Nah, kita kan bukan mau kawin, orang cuma tunangan. Lah iya, tapi kita kan terhambat. Mau ah, Kulino nengane tahu tok we. makan nasi nih, ah. Gangguin aja. Kamu ya jangan tahu-tahu gitu dong, Tun. Karyo, lu ngapain di dapur? Hah? Gitu. Habis betulin kompor sekalian mau saya tes. Tes. Lu bukan ngetes lu, ngelesin tau gak? Pergi sana. Anu ini dan biar nyala. Udah pergi sana. Ya kok. Tun, Udah jangan tanding Tun. Lu ya Tun lagi. orang kok dibikin salah. Bantuin salah, nggak bantuin salah. Wah, bingung. Katanya lintah. Ai, ai, sayang disayang. Apa lihat ya? Lah. Lah, ngapa? Lah, mata-mata gue emang gue mata boleh minjem. Dah. Dari mana? Lu ngapain lagi sini? Cuci tangan, Kong. Kan habis betulin kompor bau minyak. Lu bagaimana sih? Tahu tangan lu minyak tanah, nyuci tangan di ember. Iya, Ember ini buat bikin perawatan, tahu nggak? iya. Terus semuanya bau. Nah, lagian punya kamar mandi ngapa cuci tangan di sini? Aduh, Hah, sana. Salah lagi. sana. Ya, kotor pisan dah. Emang matanya kotor. Ayam ini ya. Ah, Ini ya. bukan ayam ini mah. Deh. Yang tadi gimana urusan? Apa lagi lu? Lu mau beli lagi? Zet, deh, jangan. Yang tadi aja baunya masih ada. Tuh. Wah, ini aki-aki bener. Makan karbit kali.